Arakan Salvation Army loiyóne Mog bagi loiyóne zobordos maramari soledde, inor kessú hóbor loi. Ar héndilla refugee camp or mazé Bangladeshi teacher ókkol fonná foraibólla iskulottún héndilla afatote 1173 zon moijjé teacher ókkol bair gorí de, inor babote demonstration goredde Rohingyare Israel dhekké de, inor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí enar Switzerland or town or mazé hás gorí enar military miolainor babote héndilla ICC ma loi zai sáza dibálla buli enar tara meeting ot ma fas gorí de, inor kessú hóbor loi. Ar hás gorí enar Cinar torfóttun héndilla Mog bagi de, ar zin Semprin ot ma lorai soledde asé, itarare Cinar position ma ze zagat asé, zagat ma hamla no goríbálla mana gorí de, inor kessú hóbor loi enar sáñzre. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Morador bái, mugum bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 4 tarík, 6 mac, 2025. Morador bái, hás gorí na Arakan Salvation Army héndilla 6 macor 2 tarík óite tokriban sampai, mani ki aijjó foijjonto tara Arakan Salvation Army loiyóne Mog bagi loiyóne zobordos tara mukabela ókkol soledde héndilla yó dahá zar. Aró sáñte sáñte tarar torfóttun héndilla operation solaiye de, ere hozon moijjé hozon gaili aijjó foijjonto sóiyi babe héndilla Arakan Salvation Army r torfóttun héndilla pecár ókkol no zana de héndilla buli na tara héndilla statement zari no gore, ar VDP message hísabe gorí zari no gore de héndilla buli na hodún moijjé hodún gaili de na sóiyi gorí hoi no fari. Muúntu hoyek dinor bútore hítara present nei laibo de héndilla yó dahá zar. Aró sáñte sáñte héndilla Mog bagir torfóttun Arakan Salvation Army zin brek ókkol asé, brek ore hamla gorí na fúrai felaibálla, dóngco gorí felaibálla buli hás gorí na héndilla Buzdong ottú de aró Mondur doin utottún, dointún héndilla hona haban aní enar Mondur utore Mog ókkol héndilla 1200 or uore foijjonto Mog ókkol aní enar furai ena furai felar hoddé héndilla yó dahá zar. Aró sáñte sáñte héndilla ARSA r zin táke de brek ókkol asé, héndilla asong ókkol asé, inore ekbar mazé hamla gorí na furai felaibálla buli enar ARSA r name nicana mithai felaibálla buli enar héndilla Mog bagir torfóttun kucíc gorí zaibo hoddé héndilla yó dahá zar. Morador bái, hás gorí na Arakan Salvation Army lla buli enar goronor bútore zoror mazé mukabela gorí bizi bizi enar nizor maa boinor hókore right ore loibálla buli enar bizi bizi enar mukabela gorí de inolla buli enar hás gorí beggúne kare añára Rohingya bái en boine beggúne dua gorí buli acá gorí. Morador bái, aró sáñte sáñte hás gorí na Bangladecor refugee camp or mazé hás gorí na Rohingya refugee camp or mazé héndilla Bangladeshi teacher ókkol fonná foraibálla buli hoina rakkíl de héndilla UNICEF or torfóttun afatote hoyek din, 26 din foijjonto tarare héndilla fonná fora bon goijjíl de, iskul bon goijjí de, nolla buli hoina tarar hono officially ekkuare hono zibonolla zuab di felai de no. Officially tara 24 dinolla buli hoina bon goijjíl de, tarar budget bidecóttu tiya no goler de nolla buli hoina. Te teacher ókkolore héndilla beton dite kothin ói giyé de nolla buli hoina afatote tara bon goijjé de. Héçe bútore hás gorí Bangladecor héndilla 1173 zon moijjé teacher ókkol beggún nelai diyé de nolla buli afatote bon goijjé de nolla buli hoina. Hás gorí tara héndilla Bangladecor zin main route asé, refugee camp ot dhake tara héndilla hona haban duní dhakáttu bon gorí enar hás gorí héndilla teacher só aró oinno oinno manúic Bangladeshi manúic ókkol beggúne nelai héndilla Rohingya refugee camp or babote héndilla demonstration goredde héndilla yó dahá zar. Aró sáñte sáñte tarar torfóttu hoitó sádde héndilla Rohingya hoddé hín Palestin loi ene Israel, Gaza loi ene Israel loi ene Palestin loi zendilla exactly hoddé Rohingya hoddé hín hoddé héndilla. Uggwá teacher miyala fa Bangladecor mazé héndilla burha fini ene nekab bani ene héndilla social media re héndilla hona haban pecár dedde hás gorí enar ibar torfóttu hoitó sádde héndilla tokriban muúntu 5-6 bosóror bútore hás gorí enar Bangladecore Israel zen héndilla Palestinore kabza goredde asé héndilla hámaka héndilla Bangladecor héndilla Rohingya koume tokriban 5-6 bosóror bútore hámaka kabza gorí zaibo. En hoina itara Israel koumottu aró hóraf koum buli hoina héndilla uggwá teacher miyala far torfóttu hoddé héndilla yó dahá zar. Morador boinen báiyain ókkol Bangladeshi ókkol onorare añára Rohingya báiyain edde boinen zin hona haban héndilla zulum háiyenar, genocide háiyenar, Bangladecor mazé aiyéna sahara loiyé de asé. Iín beggín óilde kuthipoti ola manúic ókkol, iín óilde añárar decor mazé uggwá normal maincór hañsé, normal uggwá maincóttu de dui hani, de tin hani, fañs hani, só hani zaga táke. Bec foicá ola asé, tarattú 200 hani, 400 hani foijjonto zaga táke. Aijja edún edún doulot ola manúic ókkolore hás gorí enar Bormar dec goddé nan Buddhist or dec banaiyé de nan ola buli Buddhist bana Musolman Musolmanore fosón no gorónor duara aijja añárar maa boin ókkole zulum goijjé, ar jenosaid goijjé nolla buli hoinar. Dhakar Bangladec asé de Musolman kantri de, Musolmanor dec de nolla buli hoinar. Añárar Rohingya maa boin ókkol endilla afatote 5-6 dinolla buli hoinar, toitta hoyek dinolla buli hoinar, meheman hísabe gorí sahara loi de. Arkanolla buli hoinar añárar maa boin ókkol beggúne entezar, ze thaimor mazé añára government zodi añára zodi wafes loi giyé, zodi hoó dile añára kúci kúci zaiyum bái. Bangladecor mazé e thaimor mazé añára zodi híra dare hoilé to añára Bangladecor mazé no táikkam. Añára Bangladecor meçir búka no, añára Bangladecor hono habar héndilla hono ekkanor búka no. Añára decor mazé añára beggún, beggún fuisá ola ókkol, beggún fuisá sára ezzonor dóne, ziín gorif ek hát zon asé, iín foijjonto dóra dui hani, tin hani dóra zaga asé. Ar manúic ókkole añárar decor mazé sóori gorí no háibolla ki no goré, kucíc no goré. Kiyólla añárar decor mazé zar zaga zobin te mane ki al céc gorí, enar duk gorí, mehénnot gorí solibálla kucíc goré, ar ezzone asé gulami goríbolla héndilla iskulla fuain buli hoó, héndilla madrasar moulovi sáb buli hoó, aró oinno oinno héndilla elóm forode héndilla manúic ókkol, dhaktor mastor ókkol, ar ezzone gulami goríbolla buli no saá. Bos, añára Rohingya zati óilde eddúr saádde, refugee camp or mazé añára Rohingya ziín sóori gorédde asé, haddan hín mojburor uore, héndilla mane ki solafira akka akki ói giyé de héndilla buli hoinar tará mane ki sóori gorédde. Tokoriban taráre beton dileyó, héndilla UNICEF or torfóttun, UNHCR or torfóttun, zodi NGO r torfóttun tará beton dile 10,000 or uore hono beton no der. Uggwá Bangladecor teacher or beton 18,000 tiar uore 20,000 tiya, 25,000 tiya, 30,000 tiya foijjonto uggwá Bangladecor teacher or beton asé. To onora sóori gorí ene million million foisá ola ói giyé goi. Aijja zetór mazé onora afatote UNICEF or torfóttun hás gorí enar, UNHCR or torfóttun, UNICEF or torfóttun, INGO r torfóttun onorare bon goijjé de, hono Rohingyar torfóttun eddúr kemata nai de, onorare iskulottú bon goijjé de, héndilla ekkan Rohingyattu kemata nai, no hono uggwá Rohingya sát no de hínor mazé, no hono uggwá Rohingya no mate, no NGO r mazé uggwá Rohingya sát nai, no UN or bútore uggwá Rohingya sát nai, no UNICEF or bútore uggwá Rohingya sát nai. Rohingya bos haddan asé de ine, ítara zendilla hoó héndilla be ki gorédde, gulami gorédde, mara dóra báiyain bóinain ókkol. Onora añárare Israel buli hoinar, dhakodde nolla buli hoinar, hás gorí fura 40 lak Rohingyare onora Israel dhakodde, mara dóra bóinain báiyain ókkol. Onora Allar waste faredde añárare Israel no raikko, añára Israel no, añára nizor decor mazé nizor kúci kúci zaibolla buli añára razi, añára zedin añárar dec cánti óiye, edin añára kúci kúci zaiyum bái, añára Bangladecor mazé no tákiyum. Toi ar Bangladecor báiyain bóinain ókkol añárare hás gorí ene meherbani gorí enar, onora añárare Israel buli hoinar no dhakiyó, ar hás gorí enar ze Rohingya ókkol refugee camp ot asé, zodi onora zodi héndilla añárare zodi añáralla buli hoinar demonstration gorí enar ze añára ze Israel dhakan zodi hoó dóle foroborti refugee camp or mazé héndilla fosad bari zaiboi, ar refugee camp or mazé manúic ókkol beci ocántit fori zaiboi, ar hás gorí Rohingya zati hoó de íba mozlum, ítara zulum hái ene aiccé de tolla buli hoinar, ar hás gorí tará beci ennar mazé Israel dhaikké de nolla buli hoinar beci héndilla namonzur óiye de héndilla e dehá zar. Rohingyar héndilla zimmadar ókkol, Rohingyar héndilla hono haban báfa sinta gorí ókkole beci sinta de, báfa sinta gorí de héndilla e dehá zar. Mara dóra báiyain, ar sáñte hás gorí enar Switzerland or main town rajdhani zenna asé, ennar mazé hás gorí enar héndilla UN or de, hás gorí enar UNHCR or, ar héndilla héndilla hono haban bodda bodda neta ókkolor meeting ot de héçe bútore Bormar zin NUG party asé, PDF or party ókkol asé, tará zimmadar foijjonto Switzerland or town or mazé ziba meeting goródde asé, ibar mazé hás gorí enar 2 tarík óite cúru goijjé, tará 6 din foijjonto meeting ókkol goríbo, muúntu aró 6 tarík foijjonto meeting goríbo. Toi hé 6 dinor bútore meeting or bútore hás gorí enar tará meeting or mazé fas gorédde, zin Arkanor bútore de, Bormar bútore ze duún military ókkole genocide gorí ene manúic ókkol maredde asé, ar mari féledde asé, ar mari félaiyedde asé, ar zulum goredde asé, gór sára banaiyedde asé. Beggín héndilla military zimmadar ókkol tokoriban héndilla 20 zon, 30 zon, 50 zon hañsé hañsé military zimmadar ókkolore loi zai enar, ar hátiyar banadde héndilla military zimmadar ókkol itarare, ar hás gorí enar hono hon fottí ekkán zimmadar ókkol military itara dóri loi zai enar, ICC mazé loi zai enar héndilla sáza dibolla buli hoinar tará héndilla mokoror gorédde dehá zar. Ar héndilla tarár torfóttu hoódde de joldittú joldi military zimmadar ókkol héndilla Min Aung Hlaing só aró zedún zimmadar ókkol asé, zedún politic gorédde asé, beggún dóri loi zai enar héndilla ICC mazé sáza donnan zoruri buli hoinar héndilla NUG de héndilla aró oinno oinno partyr torfóttun héndilla elan gorédde héndilla e dehá zar. Mara dóra báiyain, ar sáñte hás gorí enar Bormar bútore ehón Arkanor bútore ze ekkán Soppio town asé, Soppio town or mazé lorai no goríbolla buli hoinar héndilla Mog bagire héndilla dorhás goijjé Cinar torfóttun, ar hás gorí enar héndilla hono haban Irrawaddy Dam asé, Irrawaddy Dam ot héndilla Cinar zin project ókkol asé, inor mazé hás gorí enar héndilla Irrawaddy Dam or zin party ókkol asé, tará lorai gorédde inolla military loi, inor mazé zitara zin project ókkol asé, zin hás gorí gorí ene héndilla telor, gesor, héndilla mani ki zin kelang ókkol bainné de asé, fektori ókkol bainné de asé, inor mazé lorai no goríballa buli héne Cinar torfóttu héndilla dorhás goijjé. Ar tará Cinaye zodi military zodi bol dere zodi hoódde óileyo, kintu ódede zin asé, eriyó tará héndilla bol dedde héndilla e dahá zar kiyólla buli hoilé, ar hás gorí ene ze ekkán Sopiotan asé, nanor mazé Cinar héndilla 900 kilomitar foijjonto héndilla ze bodda fektori telor, gesor babote telor ziba fektori asé héndilla, ibar mazé ossá hamla goijjé en zodi hoódde óile gura mani ki Cinar income homi zaibo ar Cinar dóngco ói zaibo de nanolla buli hás gorí ene tarár torfóttu héndilla aros goijjé de, zin Cinar fektori ókkol asé de zaga hínor mazé lorai no goríballa buli ene tará héndilla Mog bagi ókkolore, oinno party ókkolore héndilla aros goijjé héndilla e dahá zar. Ar sáte sáte hás gorí ene héndilla zin hás gorí héndilla hono haban ASEAN-or meeting 50 September ze meeting ókkol goijjé, meeting inor mazéyo zodi Bormar military ókkolore héndilla hono haban buzá zai hoiyé na, saf di hoiyé na, zin cántir de amol hárai félaiye de asé, inore wafes aníballa, democracy banai ene decóre solaballa buli zodi ASEAN decór torfóttu kucíc goilleyo, héndilla Cinar torfóttun, mani ki Cinar de Racia, duniyar decór torfóttun héndilla in tuáñrattú báfa no foribó, tuáñrattú sinta gorá no foribó buli hoiyé na héndilla tarár torfóttu pressure dedde, in añára mamala hól gorí dim buli hoiyé na héndilla Cinar de Raciar torfóttun héndilla din bodin ASEAN decóre héndilla dabba ókkol foóñsar de héndilla e dahá zar. Beradar bái, aijja ar hóbor loi dóro no fadde video beci beci gorí share goríba. Táke ar uggwá báiyor hañsá dinna gorí, ar báiyain táke lage hoilé Arsan News TV mazé subscribe gorí aiba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.